Makan apa siang? Tak dulu ah. Duit buat apa? Nah, duitnya buat kawin. Walaupun kawin. Jangan dilangkain sama abangnya. Iya. Dulu sama adek ya. Ya. Ah. Ngomong-ngomong rencananya udah ada duitnya. Belum. Oh, belum belanjain. Ini makan anterin dah. Oh, udah siapin ono Bang Jai catering. Pak, makan, Pak. Boleh, boleh. Mau makan apa nih? Banyak nih lauknya. Taunya apa ya, Pak? Ada melati, Ya. telur dadar, Terus tutut sama tongkol. ini apa nih? Sop. Bakso. Ah, orang tempe ini perkedel lagi mau digoreng nih. Mau nungguin. Ini aja dah, ini mana dah? Ini mana aja dah. Oke. Ya. Oke. Ini Pak. Ya, Apa lagi? lagi? Aja dulu. Eh, duduk, duduk. Ya. Minumnya apa? Ya, teh hangat aja. Udah hangat? Ya. Manis nggak? Ya, boleh. Oh, siap. Duh, lama banget tidak ah. Udah lapar banget ini. Masuk gue dikasih airnya doang. Enak. Oh, dagang habis. Kita ke sono ya. Iya. Belanja, kita belanja. Medicure, medicure. Beli celana dalam sama putang. Tuh senang-senang aja. Sendokin. Jangan. Siap nih tuh. Wah, ini baru spesial ini. Sip. Makanan Betawi itu mah. Ya dah, ya dah. Aduh. Yang masak ya, saudara Renata. Oh. Ya, Oh ya dah, Pak. Ini makan dulu ah. koko-koko dah. Kayaknya tempenya beda nih. Ngambil di mana, di arah mana? Dan nggak begitu mahal sih. Ya cukup lah untuk kantong-kantong kita. Yang penting rasanya beda. Mamangnya mana? Lagi di warung depan. Tahun depan. Ya, depan satu lagi. Nih, begini. Saya kan belum turun ini gajiannya. Jadi saya makan hari ini di Cilom dulu ya, utang dulu ya. Nggak marah, Bo ya? Enggak, Nanti datang kalau gajian dulu saya bayar. ya. Ya, Bo. Ya, Bo.